distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta trahá di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Un standard orgániko. Pa mi por logra tambe un produkshon eksitoso, kompost ta bira importante. Mirando ku nos suelanan no a wòrdu bon tratá durante di años, pero e kompost ta esun ku ta bin duna bida bèk na nos tera ku nos por produsí produktonan di kalidat. Na kas tambe bo mester por hasi. Den e kaso kinan nos no por drenta hopi den e detayes di kon bo ta traha un kompost, pero nos ke menshoná di e tres tipo di kompost tan básiko nos ta usa kinanan. Bo tin esun e kompost ku ta traha riba base bakterial, ku ta pa nos berduranan, esun básikamente riba di fungus ku ta pa nos matanan di fruta, i tambe nos tin vermicompost ku tambe ta wòrdu produsí akinan na Kòrsou, tambe pa den e kaso kinan na AVB mes. Si bosan ke mas informashon ta kansa kinan, mi ta djis invitá boso pa subi nos Facebook page di Kunukito. Einan boso lo haña informashon detayá di tambe kon prepará bo tera di dos siman, bo kòmpòst pa bo usa na bo mes kas i tambe pa bo mira ki opshon mas tin ku bo por nutri bo tera i saka e produkto di kalidat pa abo mes kome. Te men. Bo tambe por. Ban huntu kada bes di nobo ban oumentá nos kapasidat di produkshon aki na Kòrsou. Si nos ke kome, den nos mes man e mester ta. GMN ta zòrg pa hasi eksperimentu pa purba wak kiko por kada bes mihó. Meskos ku nos ta hasié na eskala grandi, abo tambe sigui hasié na eskala chikitu i tiki tiki nos ta kana yega. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasi e preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírus mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasá bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírus presentá e no ta hasi bo mal. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid 19, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal, I pa por logra esaki, mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibonan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'esei. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djamars dia nuebe di februari di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sintonisa nos a traves di radio, television y medianan social. Hunto cu nos awe mi ta reconoce nan presencia mesora Minister di Desaroyo Economico, señor Steven Martina, pero tambe Minister di Husticia, señor Quincy Girigorie y ambos lo bay trata e topico Rondó di lansamentu di e programa At Home in Curaçao, Convenient Working and Living. I mi ta kuminsá mesora pasa palabra pa nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina. Minister. Di mi parti un bon dia, danki nos ta keda nan presente pa nos presenta e programa At Home in Curaçao, Convenient Working and Living i ta un programa ku ta un kolaborashon entre Ministerio di Hustisia i Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i mi ta kere señor Wency Gregori ta lo start ku e presentashon i e introdukshon. Danki. Korekto. Danki señor Figueroa. Danki Minister Martino. Felis tardi na miembronan di nos komunidat. Pa mi ta un placer di por ta pará awe huntu ku Minister di Asuntunan Ekonómiko pa papia riba e lansamentu di e proyekto aki. Mi tin ku bisa ku Ministerio di Hustisia den e kaso aki e Departamento di Imigrashon of mihó bisa Toelatingsorganisatie ta e organisashon ku ta responsabel pa e parti di permitsnan pero responsabel pa e parti di kontròl tambe pa loke ta trata entrada i salida di personanan. I pa vários tempu e maneho ta basá riba permití entrada di personanan ku por ta di aporte i desaroyo pa nos komunidat i no ta forma un peliger pa nos órden públiko. Den e kuadro aki mi ta sumamente kontentu ku durante e periodo di pandemia Ministerio di Asuntunan Ekonómiko a a mira un oportunidat, a aserká Ministerio di Hustisia di esaki i huntu ku e Departamento di Imigrashon òf Atmishon a sinta na mesa, analisá nos leinan i wak kon por kumpli ku e oportunidat aki. Den e momentunan difísil aki ku mundu kompleto i nos ekonomia ta pasando den dje. I mi tin ku bisa ku despues di un par di luna di trabou fiho awe por lansa e proyekto aki i un bia mas mi kier aksentuá e ròl di Minister di Asuntunan Ekonómiko den e oportunidat aki. I mi tin ku bisa ku e oportunidat aki a pas hustamente den maneho ku servisio di atmishon ta hibando, ku bai mas online, duna servisionan mas efisiente den e periodo ku nos ta biba aki i e dos trayektonan ke kana huntu pa awe nos por launch e proyekto aki pa nan meme digital nomads traha for di kas i traha for di Kòrsou ku nos tambe ta kere lo por duna un aporte pa desaroyo di komunidat. Mi ke mantene mi introdukshon te aki i pasa palabra bèk pa Minister Martina. Adelante Minister. Danki. Sí, nos lo presentá Curaçao at Home Convenient Working and Living. Lo nos papia riba e obhetivonan, e gruponan ku nos ta enfoká riba dje, pero tambe un bista general kon e programa ta hinká den otro. Nos lo papia tambe dikon ta interesante pa skohe Kòrsou i tambe duna un splikashon di e diferente eksigensianan. Si nos wak e obhetivonan, nos por bisa esaki ta un inisiativa pa desaroyo ekonómiko. Dikon? Pasobra atrabes di e programa aki nos ta atraé hendenan di pafó ku por bin keda na Kòrsou, pero nan trabou no ta na Kòrsou, nan trabou ta den eksterior. Ki men di Kòrsou ta brinda nan na modo di bisa un lokalidat pa nan keda hospedá i nan e trabou ku nan ta ehersé riba un base diario ta pafó di Kòrsou. Esei ta krea pa Kòrsou desaroyo ekonómiko, hendenan naturalmente nan mester kome, nan mester bebe, nan mester keda un kaminda, e ta generá divisas pa Kòrsou, e ta un diversifikashon di nos ekonomia i tambe e ta un forma kaminda e ta elevá bo desaroyo ekonómiko lokal pasobra tòg hendenan ta na Kòrsou i siendo na Kòrsou nan ta kontribuí tambe ku e desaroyo en general. Ta p'esei nos a mira esaki komo un oportunidat hopi speshal i úniko pa nos kai den e pida merkado aki i nos tin ki bisa sèrto otro pais tambe a bai nos dilanti. Ban para ketu na kiko ta e konsepto di remote workers òf ku otro palabra digital nomads. Tin un definishon pa e tipo di hendenan aki, anto básikamente ta hendenan ku ta por biba den kualkier pais, pero no ta den e pais ei nan ta ehersé nan trabou, e trabou ta den eksterior. Ke men di kompará ku e pais ku nan ta biba den, nan ta duna e servisio den eksterior. Un ehèmpel, un hende ta biba na Kòrsou, pero e servisionan ku e ta brinda ta por ehèmpel na Merka òf na Sur Amerika òf na Hulanda. Anto dor ku teknologia a avansá asina, esaki a bira totalmente un merkado nobo pa hendenan buska un sitio kaminda ta biba plasentero, pero tòg nan por hasi nan trabou unda ku ta den mundu. Esei ta e konsepto di remote workers i digital nomads. Nos tin tambe e konsepto lokual nos yama hibernators i snowbirds. Imaginá bo Hulanda awor aki, hopi sneu, friu, i ya, no ta tur hende gusta kesei, no tur hende por kesei. Anto si bo tin e oportunidat di skapa e sneu, skapa e friu i traha por ehèmpel na Kòrsou, pero e servisio ku bo ta brinda ta pa un empresa na Hulanda. Hibernators mesun kos, ta e personanan ku pa kualke motibu di klima òf algu por estilo ta buska un sitio pa nan hasi nan trabou fuera di e kaminda e trabou ta wòrdu ehersé. Bon, e tipo di hendenan aki nos ta focus riba dje. Awor, dikon skohe Kòrsou? Dikon ta interesante pa e sakinan traha den un forma ambulante? Bon, dor ku Kòrsou ta brinda hopi kos positivo. Por ehèmpel, e ingles, e hulandes, e spañol, ke men di tur esakinan ta lenganan ku nos ta dominá i ta p'esei e aplikashon tambe nos a pone den diferente lenga ku esnan for di abla spañol òf abla ingles, abla hulandes, tur ta bon pini i nan por apliká. Tambe e aplikashon aki nos a analisá e merkado i nos a bin ku un preis bastante kompetitivo. Ta 294 dòler pa bo hasi e aplikashon i kompará ku diferente otro pais nos tin un preis kompetitivo. Tambe lokual nos por brinda na Kòrsou ta un ambiente amikal, un ambiente relativamente safe i sigur. Tambe nos infrastruktura di digitalisashon, internet, ta sumamente bon desaroyá, nos tin bon konektividat. Internet ta excelente, aunke e dianan aki nos ta constata algun problema, pero por lo general nos tin un bon infrastructura y tambe nos tin un data center hopi, hopi avansa. Nos sistema hudicial y bancario ta stabil y tambe e weer, e weer eigenlijk bo por bisa cu of sin awaceru Tin un temperatura hopi agradabel i nos kostonan di bida i akomodashon ta relativamente bon. Tambe bo por bisa ku e remote workersnan aki nos a krea un sistema pa nan ku nan no mester di un permit. Nan no mester di un permit pa keda na Kòrsou. Esei ta konta pa lokual nos yama remote workers i digital nomads. Tambe nos por brinda nan Kòrsou ku ta un lugá safe fuera di orkan. Ke men di tur esakinan ta kosnan ku nan por konsiderá dikon Kòrsou. Kòrsou tambe su komunidat su edukashon ta relativamente haltu, nos sistema di salubridat ekselente. I tambe nos creative industry, aki nan bo paña músika, arte i tur e tipo di kosnan ei ku ta hasi Kòrsou un lokalidat interesante pa konsiderá. I last but not least, ora nan hasi e trabounan aki no tin taksashon riba nan trabou. Kimen esakinan ta hasi ku Kòrsou i e programa ku nos a krea un programa hopi atraktivo pa atraé remote workers, digital nomads, snowbirds, e manera ku bo ke yama nan, pa nan skohe Kòrsou, bini traha akinanan i brinda servisiosnan pafó di Kòrsou. Awor ban bira hopi konkreto, kiko esaki ta nifiká den termologia di di termologia ekonómiko? Nos a konta ku e programa aki pa ain nos por atraé alrededor di 625 hende. I e aporte ku nan ta bai duna na nos ekonomia ta por lo muy ménos 125 mion florin pa ain. Esei ta mas o ménos 1.2% di nos GDP direkto i indirekto 2%. Ke men di e sektor aki. Ta interesante for di un punto di bista di desaroyo ekonómiko. Dikon nan ta bin Kòrsou? Nan mester kome, nan mester biba un kaminda, nan mester hür un apartamento, un outo, tal bes nan mester nan hendenan ta bin bishitá nan. Kimendi e ta un forma di turismo, pero di un durashon un poko mas largu. Nos a krea un programa Kaminda e hendenan por subi website online i nan ta haña tur e diferente aplikashonnan, tur e reglanan ku nan mester kumpli kuné i tambe e diferente aplikashonnan online den diferente idioma. Nos a para hopi ketu na un produkto atraktivo ke mende na momento ku bo subi website bo ta mira tur e diferente aplikashonnan i ku esei bo por hasi bo Bo yena e formularionan pa bo bini Kòrsou. Awor e djodosor nos a kabi lansa e programa aki den un forma internashonal kaminda nos a partisipá na un webinar kaminda kuantu hende ta tin? Sí, 800 pico hende ya caba tabata online hunto den e webinar y mi tin que bisa cu na momento cu mi a duna mesun presentacion aki, e preguntanan tabata hopi, hopi, hopi interes y diferente preguntanan al caso que mi ta kere cu e launch di e programa aki y sigur e forma internacional cu nos ta hacié, nos ta bay haña basta hende cu interes pa bini Kòrsou komo un digital nomad òf un remote worker. Ban tira un bista awor aki spesífikamente riba e rekisitonan, hopi hopi konkreto, kiko e rekisitonan ta? Mester kompletá e formulario di un forma digital, mester bin un komprobante di pago ku e kostonan di 294 dòler, mester un kopia visibel di e pasaporte di esun ku ta hasi e petishon, Mester tambe un prueba di nan kompetensia finansiero, ke mende un deklarashon resien di asignashon, si ta un kompania propio nan tin den e pais di orígen, òf un deklarashon resien ku nan ta empleado òf un kopia sertifiká di un kontrakt ku nan ta empleado. Tambe nan mester tin un seguro médiko di salú i tambe nan mester kompletá tur lokual ta inskribí den e diferente formularionan. E periodo ku nan por keda Kòrsou ta seis luna i despues di seis luna nan por ekstendé esaki atrobe pa seis luna mas. Bueno, esaki ta e programa ku nos a lansa. Logronan konkreto ku nos tin den momentunan aki ta ku e ministerionan gubernamental a traha huntu, kolaborá i tabata enbolbí Medio, Hustisia, SOAW, CTB, Kaag Software i Grant Thornton. Mi kier a yama tur danki pa un kolaborashon hopi produktivo ku nos tabata tin ku nos por launch e programa aki. Tambe aprobashon di Minister di SOAW pa loke ta trata dispensashon di permit di trabou pa remote workers i digital nomads i tambe aprobashon di Minister di Hustisia kaminda ta inkluí remote workers den e kategoria eksistente di estadia kòrtiku i rekisitonan rekisitonan signifikativo, simplifiká, sorry, simplifiká. Otro logronan ku nos por bisa ta ku nos tin e digital, e portal digital na ingles, spañó i hulandes. Tur e formularionan ta online, ke mende bo por bai online bai apliká. Tambe promé bia aktividatnan ku ta promové e programa pa posibel residensia na Kòrsou i tambe e lansamentu awe nuebe di febrüari atrabes di un konferensia virtual internashonal via di agensianan tambe di merkadeo internashonal via di CTB nos ta promové esaki i awor aki via di nos konferensia di prensa di Gobièrnu di Kòrsou. Nos ta kere ku kesaki nos a lansa un programa hopi konkreto. Un programa ku ta bai tambe tin resultado di inmediato, pasobra manera nos a lans'é awe internashonalmente ya kaba e diferente messagenan a drenta, emailnan a kuminsá drenta di hendenan ku ke mas informashon i ke apliká. Ke mende mi ta kere ku esaki nos programa di Convenient Working and Living na Kòrsou a nanse. I e ta bai tin un balor agregá, un impakto ekonómiko hopi konkreto al final di 125 mion florin pa añ. I ku esaki nos por bisa Kòrsou tambe, meskos ku Aruba, Barbados i otro paisnan, tin su programa di Convenient Working and Living. Danki. Danki, señor Ministro. Y si Minister di Husticia no ta agrega nada adicional mas, nos ta bay mesora awor riba pregunta di parti di prensa. Prome pregunta, Maurilio Nobrega. Sí, danki Egbert. Feliz tardi na ministernan, tambe esnan cu ta traha pa e asistentenan. Mi prome pregunta ta over di e gastunan abou, cu ta 294 dollar. Minister lo kier a specifica ta kico e gastunan aki ta? Bon, e gastunan ta naturalmente ora bo apliká, tin un proseso akinanan di kòntròl, e tin ku pasa e ministerionan, ke mende e trabounan ku nos ta hasi, leyes, ta p'esei ta kobra e esakinan. Administrativo. Gastunan administrativo di gobièrnu, kom, si. Duidelijk. Mi siguiente pregunta ta, bon, e ta un pregunta tweeledig. Skuchando ministernan, skuchando e kontenido di e programa aki, e pregunta ta lanta, tin un nesesidat, dus urgente, pa tin mas spender na Kòrsou? Osea hendenan ku tin un entrada haltu, pasobra ya bo tin di mes hendenan ku tin ménos entrada, bo tin esnan ku mas entrada. Pero esnan ku tin mas entrada ei, e grupo ta asina chikitu ku mester atraé nan for di eksterior? Bon, bo tin ke mir'é komo un sektor ekonómiko ku bo por desaroyá. Bo tin ke mir'é tambe komo diversifikashon di bo ekonomia. Bo ekonomia tin algun pilar i esaki ta un di e pilarnan ku nos ta promové. Ke mendi e ta un, lokual nos ta bisa, e ta un oportunidat. Dor ku teknologia a desaroyá, hopi kos a bira digital, no nesesariamente bo tin ke hasi bo trabou na boka di trabou. Bo boka di trabou por ta den exterior tambe. Ke mende e ta un trend i e tin un balor agregá ekonómiko. Ke mende lokual nos ta hasi ta e oportunidat nos ta maksimalisá. No nesesariamente pasobra no tin sufisiente hende ku sierto entrada na Kòrsou, no. E ta un oportunidat di desaroyo ekonómiko na e momentunan aki. E ta un diversifikashon di nos ekonomia. Covid ta yuda hasi e konteksto mas atraktivo, pero weer tambe ta yuda hasi e ban bisa sektor aki atraktivo i ta p'esei nos a lans'é i nos nos espektativa ta hopi haltu p'e. Adishonalmente lokual e ta krea ta mas hende den bo komunidat, mas moveshon den bo komunidat i esei nos ke tambe. Tambe minister di mira ku minister di Hustisia tambe ke aporta ku algo riba esaki. Minister. Korekto. Djis kòrtiku pa e parti di e oportunidat ku el a krea. En realidat, di e forma ku gobièrnu di Kòrsou a bin ta manehá Covid, kompará ku otro paisnan den region tambe ta duna un oportunidat èkstra. Entonces esei ta parti di e motivashon pa awor aki ta e momentu ku kompará ku otro paisnan rondó di nos, nos ta manehando e issue di Covid di un forma ekselente ku ta pone ku hende por bishitá bo pais den e kuadro aki mas fásil tambe. Kende ta un kombinashon di faktor ku ta e momento adekuá pa bo por lansa un produkto manera esaki. Danki, Minister. Promé ku nos bai na bo bèk, Maurilio, mi tin ku anunsiá ku nos tin señor René Eisner, kende ta representante di Toelatingsorganisatie, i tambe señora Vanessa Touré, kende ta sectordirecteur di Buitenlandse Economische Samenwerking, tambe den sala huntu ku nos pa si dado kaso tin pregunta ku nan ta yuda kontestá i sopòrt e ministernan. Adelante, Maurilio. Sí, i mi último pregunta ta den kuadro di e echo ku e sektor di offshore e no ta mas lokual e tabata den pasado, esei ta algu ku nos sa pa años kaba ku lo el a bira ménos. Den e gruponan den e gruponan alfo den e programa aki mi ta sinti tòg falta di un grupo ku kisas lo por a aportá èkstra ku ta antropólogonan. Gobierno a busca un manera tambe of e werkgroep encarga cu e tarea aki a busca un manera tambe pa atrae antropologonan, ta hendenan ya esnan mas conoci na mundo, mi por menciona Bezos, bo por menciona Musk, bo por menciona Gates cu tur e historianan cu tin rond di nan, pero ta hendenan cu riba nan mes como individuo nan por practicamente reemplaza un compania offshore. Ku e, bamos disi aki, ku e vermogen ku nan tin. Mi no ta kere un di e tres personanan aki lo nos por atrae nan hopi fácil, pero, sí, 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 esei mi sa, pero kon bo ta logra atrae òf bo sa buska manera tambe pa atrae mas di e tipo di personanan aki? Pasobra tin ora nan ta bai biba un kaminda, nan ta fall in love ku e lugá, de pronto ata plaka ta drenta. Sigur, sigur, nos ta traha riba esei tambe. Bou di nos e ta kai bou di lokual nos yama remote workers. Por ta antropólogo, por ta sientífiko. Anto e manera ku nos ta promové esaki, i mi ta kere pa otro siman lo nos anunsiá esaki, e proyekto di Jacques Cousteau. E proyekto di Jacques Cousteau kaminda na Kòrsou nos ta ban hasi investigashon riba tur lokual ta bou di awa. I por ehèmpel tin un otro tin un otro produkto hopi interesante ku nos tin na Kòrsou awor ki ku ta atraé e tipo di hendenan aki ta e submarines. E submarinesnan chikitu ta bin Kòrsou i na Kòrsou e hendenan por bin bira piloot pa bo nabegá e submarinesnan ei i esei tambe atrobe ta un negoshi riba su kurpa. E negoshi ei ta atraé hendenan ku por gasta algu pasobra si bo tin un yate huntu ku su submarine ke mende ta e tipo hende ei ta bini Kòrsou i tambe e nos por konsiderá nan remote workers i dor di e programa aki nos ta bira muchu mas atraktivo pa netamente lokual bo a menshoná sientífikonan pero tambe artistanan pero tambe esnan manera nos a bisa awor ku ta bin ku nan submarine ke mende Ku esaki nos a habri, na na modo di bisa, un kombinashon di turismo ku trabou, dor di laga nan keda seis luna i despues mas seis luna, via di un prosedura hopi hopi efisiente. I ku esei Kòrsou ta pone su mes riba mapa komo un diversifikashon ekonómiko. Minister, prome nos bai pa e siguiente pregunta, mi tin cu anuncia cu nos tin tambe señor Reinel Martes, kende ta beleidsmedewerker di Buitenlandse Economische Samenwerking. Cu mi a lubida y mi ke disculpa cu mi no a menciona su nomber awor ratonan ey. Siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Feliz atardi minister, feliz atardi na tur presente. Minister, un pregunta na minister Steven Martina. Minister, Minister a kuminsá splika over di internet, un kos ku ta un dolor di kabes na Kòrsou aktualmente. Ki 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 plan bosnan tin, pasobra mi ta suponé ku hopi hende no tin internet na kas, ki plan bosnan tin pa nan tòg por por subi riba e e wèpsait aki anto no si hende di Kòrsou por subi riba riba e wèpsait aki anto por sign up. Ki plan bosnan tin? E internet na Kòrsou no ta shin shin. Esei ta bèrdat, internet na Kòrsou no ta shen shen, e tin ku mehorá pasobra internet ta bai ta un di e basesnan pa por ehèmpel e proyekto aki por sigui, pero internet tambe ta bai ta un di e ban bisa servisionan básiko pa henter nos sistema di enseñansa por sigui desaroyá i tambe sigui bai den e mundu digital. Komo tal den pasobra bo bai henter ki un otro kaminda ku mi, den e reformanan ku nos ta hasiendo i den e kaso aki reformanan den e área di enseñansa, un dado momento un di e inisiativanan tambe mester bira kon nos ta ban garantisá akseso di internet pa un i tur, no importa unda bo ta na Kòrsou, mester tin un bon akseso, mester tin un akseso rápido i den momentonan aki en bèrdat E servisio no ta shen shen, ta p'esei tin hopi deliberashon i diskushon ku nos nos proveedor den e kaso aki pa riba término korto drecha e nivel di internet, pon'é alomenos riba e nivel ku nos a kustumá kuné, pero esei no ta sufisiente. Den futuro e mester bira muchu mas efisiente, efikas i pagabel Pa nos por cumpli cu nos iniciativanan di Smart Nation, nos iniciativanan di Convenient Working and Living, pero tambe nos iniciativanan di enseñansa cu ta bayendo mas y mas den un forma digital. Khalil. Sí, mi ke bin bek riba un cos cu minister a bisa aworati, ta tocante di Riba e internet atrobe mi ta bin bek riba internet pasobra mi no mi ta haña mi ta haña hopi laf ku minister di di esun ku ta di ku internet ke siña no tei kual ta señora Zita anto e tambe lo ta bon pa ta uní ku e proyekto aki eigenlik pasobra tin hobennan aktualmente imagina mi ta un hoben anto mi tambe ke duna na e proyekto pero mi no sa ta kon hobennan e pregunta ku mi tin aktualmente ta hobennan riba mi edat diesocho aña bai binti por duna ku e proyekto aki? Sí, nan por dun mei ku e proyekto aki, pero e proyekto aki na e momentonan e ta konsentrá riba hóbennan pafó di Kòrsou ku ta skohe pa bin Kòrsou bin biba anto sigui traha pa nan doño di trabou pafó di Kòrsou. Ke men di, sí, nos ta kere ku hóbennan tambe por apliká pasobra e idea ta pa hóbennan un dado momento nan sigui move. Ke men bo ta bai haña hóbennan di Kòrsou ta bira un digital nomad i nan ta bai Hulanda, nan ta bai Merka, nan ta bai Singapore, nan ta bai rònt mundu bai traha, siendo na modo di bisa nan lubrishi ta derá na Kòrsou. I asina bo tin hóbennan den otro paisnan ta bini Kòrsou bin establesé pa un periodo kaminda nan doño di trabou ta pafó di Kòrsou. Anto lokual nos ke logra kesei ta un, ban bisa, un un komunidat nobo, un, nan ta yama e kos ei un ecosystem kaminda bo ta haña hopi mas uitwisseling, hopi mas interkambio. Minister, bo tin un pregunta mas, Kalin? Sí, e último pregunta ta bai tokante di, mi sa si Minister Gregorio por kontestá mi, tokante di hacking. Hacking riba social media, hacking riba internet, ta un kos ku nos tin ku wak hopi bon. Bosan tin e website ta sigurá kaba pa hendenan ku ke subi riba dje? Mi por bisa dos kos, bo tin na mi bisa e parti e frontal e portal dilanti ku a wòrdu diseñá, sí, diseñá sigur i bo tin di dos ta e parti di servisio di atmishon. Por ta ta bon pa mi bisa ku nèt awor aki e proyekto aki a wòrdu lansá i parti dje e kosnan positivo ku e trayekto aki a trese kuné ta ku nos ta trahando pa e hendenan aki por risibí nan pèrmit denter di un siman. Esei ta unu. Por sierto, servisio di atmishon a traha durante aña pasá di tal índole ku entretantu permitnan ku wòrdu hasí ta sali denter di kuater siman, práktikamente máksimo, hopi ménos tambe. Pero nos ke duna e servisio aki, kende sa ku ta apliká i denter di un siman ta risibí su servisio. Esei ta unu. I di dos, ku pa dia un di mart awor te awe meinta mi tabata chèk ku e software provider, Servisio di atmishon kompleto ta bai online ku tur su servisionan. E programa ku nos a usa eigenlijk e provider pa diseñá e programa aki ta full protehá spesialisá ku ta mes un organisashon den e kaso aki ku ta diseñá programanan pa Ministerio di Hustisia kompleto. Parti dje motibu dikon e programa aki a dura asina tantu ta hustamente e pasonan di protekshon ku ta tin ku tuma den e programa. Pasobra momentu ku komo hustisia bo ta duna servisio na komunidat i bo ta bai online, bo tin ku garantisa bo mes ku tin vários paso di protekshon ku ta evitá ku hende por hack e programa. Klaro, nos sa ku rònt di mundu bo tin hackersnan ta traha pa purba di penetrá programanan aki, pero den kuadro aki hustisia i e desaroyadó di programa aki te ainda nos tin un rèkòrt inmakulada, na mi bisa asina, i hustamente a invertí den e parti di seguridat di e software pa asina hendenan no por hack e. Danki, señor Minister. P'e siguiente pregunta, Oscar van Dam. Danki, Minister Martina. E digital nomads, nomads ku mi ta konosé ta hende ku ta bai gewoon kompletamente libremente na un otro pais. Nan no ta yena niun formulario, nan no ta gewoon nan ta bai na un otro pais. Awor den tempu di corona ta otro. Pero mi ke men e ta manera bo no ta mira e diferensia entre digital nomad i un turista. Ta gewoon un hende ku ta bai pa un, dos, tres luna den un apartement trahando for di dje. Esaki ta keda posibel of of mi ta comprende esaki ta specialmente pa hende cu ta traha pa un compania y otro ta pa hende cu ta traha riba su so? Laga mi bisa asinki, bo tin hopi, bo ta, no, no, kòrda bo, nos no ta konsentrá riba digital nomads so. Tin digital nomads, remote workers, tin diferente kategoria. Pero bo ta papiando awor aki riba digital nomads ku ta bin ki nan bin keda tres luna. Of kuantu nan ke keda, esei por keda normal. Pero hopi di nan ta bin, anto eigenlijk nan ta keda muchu mas largu ku nan tin mag di keda. Zogenaamd on vakantie. Anto juist e programa aki ta pone ku nan por keda den un forma korekto, di un forma reglamentá. Ke men e ta juist yuda tur esnan ku a yega skohe Kòrsou, pero a keda mas o ménos no kompletamente segun e reglanan, i awor aki eigenlijk nan por gewoon apliká. Apliká den un forma korekto i haña un estadia pa seis luna. Simpel. Ante e sifranan, mi sa por ta mi a skibi robes, pero m'a mira e kandidat di 625 hende ku ta generá un un montante di 125 miyon, ku ta nifiká ka ta 200 mil pa persona. E ta zona mi hopi. Sí, pero bo tin ki konta e kantidat di dianan tambe ku nan ta keda. Sí, pensa tambe riba m'a duna un ehèmpel awor ei di doñonan di yatenan ku tin un submarine akinanan. Anto nan ta bin e piloting service pa nan submarine. Anto nan ta nan ta disidí di keda tres luna, kuater luna, sinku luna. Nos ta papia ora di otro montantenan. Esaki ta hendenan ku ta keda por ehèmpel den Blue Bay, den shore na Blue Bay òf den e resort na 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 Grand View. Ke men di e spending einanan ta kompletamente diferente for di un turista normal. Ta p'esei nos ta bisa digital nomads ta un kategoria ku ta hopi hopi bon bini, pero esnan ku ta hasi impakto ekonómiko ta ban bisa esei ta remote workers ku tin a lot of spending capability i tambe no lubida ku e areglo aki tur hendenan ku ta bai kumpra nan di dos kas na Kòrsou. Pasobra e estadia pa bo keda na Kòrsou a bira hopi mas fásil awor aki. I tin hopi hende ku kier a kumpra un kas na Kòrsou, pero dor ku e, ban bisa, proseduranan tabata un poko, ya, no fásil, no hasi esei. Pero ku e programa aki awor aki, nos ta kere ku e kantidat di hendenan ku ke kumpra un di dos kas na Kòrsou i bou di e areglonan aki por keda seis luna fásil. Anto verleng pa un añ, esei ta bai generá impakto ekonómiko ku nos ta papiando riba dje. Bo tin un pregunta mas, Oscar? Sí, pa Minister Girigori. Mi no ke bisa algu negativo tokante e plan, e plan ta zona hopi bon. Minister Martina a bisa ku e kriminalitat aki na Kòrsou ta relativamente abou, laga nos spera ku ta keda asina. Pero m'a skucha un entrevista ku bosero di Kustwacht ku a bisa ku Awel, durante tempu di corona e tabata relativamente abou, pero nan ta bon prepará pa, ya, narcotraficantenan, etcetera, etcetera, por bin hasi nan trabou ku tur e kriminalidat ku por kousa. Kòrsou ta prepará pa ora e hendenan ta bin ku, ya, por tin un ola di kriminalidat nobo òf kon nos ta prepará? Mi ke gradisiu pa e pregunta, Oscar, pasobra hopi bia nos no ta para ke tantu esaki den parti di mi kombershon mi presentashon na CTB a hasi un análisis i no nos. Insight Crime a hasi un análisis i Kòrsou ta den e tòp tres paisnan di mas sigur den Karibe. Hopi bia nos mes no ta tuma nota di esaki, nos no ta para ketu di esaki. Ta parti di nos fayonan den propagá nos pais. Nos ta den e paisnan di mas sigur den Caribe i Centro America. Dus loke nos ta conclui cu ta criminalidad cu ta molosea nos cada dia. Tambe ta masha habri riba esaki. E investigacion aki no a worde haci riba aña 2020, el a worde haci a base di aña 2018 i 2019 cu nos ta den e top tres paisnan di mas sigur den Caribe. Mi por comparti e informacion ei cu bo despues. Si nos tin cu basea riba cifranan di binti binti, pio ainda. Dus. Anto esei ta parti di loke mi tabata papia periodo ku CTB tambe. Propagá nos komo loke nos ta. Ora bo wak por ehèmpel, bo buska riba Google, kua ta e paisnan di mas sigur den Karibe, un dje paisnan ku ta bin te ariba ta Barbados. Barbados su tasa di asesinato ta mas ku tres bia di nos aki na Kòrsou. Ke men di si nos ke papia na seguridat, nos ta hopi mas sigur ku un isla manera Barbados, ku ta un isla di grandura komparabel ku nos tambe komo tal. I asina ta konta pa paisnan rondó di nos enormemente. Dus Kòrsou ta un dje islanan di mas sigur den Karibe i nos tin ku sigui propag'é komo tal. Si nos ta tin abilidat pa mantené asina te ku awor aki, 2020, ni papia, e tabatin un bahada riba henter e liña di entre 40 pa 60%. Mi ta konvensí ku e kapasidat ku nos ta build up nos por sigui mantené e isla aki sigur i mantené komo un dje islanan di mas sigur den Karibe den futuro. Danki, señor Minister. P'e siguiente pregunta, Maurilio. Mañan contesta riba tu Ok, e siguiente pregunta nos ta bai pa Khalil Guribaldi. Si, mi ke bin bek riba e pregunta ku mi hasi Minister di Hustisia awor ei, over di e seguridat di website. Minister, e website, mi no sa si Minister Steven tambe por splika, Minister splika over di e montante ku bo tin ku paga, esaki ta bai via di website mes òf bo tin ku bai banko pa minister por splika anto si ya ka si akaso tambe por por splika tambe aserka si algu bai robes ku e sèn ku wòrdu di stòrt ken ta pará responsabel pa esei. Mi ta kere ku mi ta pasa palabra pa minister si wèl pero mi ta kere ku un di minister su kolaboradornan lo bai asistiele ku e respuesta aki si mi no tin erá. Esei ta korekto, Minister? Masha, masha kòrtiku mi por bisa ku e pago ta posibel online. Ke men bo por hasi bo pago online. Anto meskos ku kualke pago ku wòrdu hasi online, si algu bai robes einan nan ta di investigá unda e fayo ta sinta anto ken ta responsabel p'e. Dus e pago ta sosodé online bèrdat. Danki Minister. Rip e siguiente pregunta nos ta bai pa Oscar van Dam. Wel, eigenlijk mi tabatin tur mi preguntanan caba, pero mi a puntra Minister Girigorie, mi ta comprende e explicacion completamente, pero na un of otro manera nos mester prepara nos mes pa e periodo despues di corona? Danki pa e pregunta un bia mas, Oscar. Bo sa, mi no ke papia di prepara nos mes pa e periodo despues di corona. Mi ta kere cu Ma bo ta ripará ku sierto formanan di krímen a kuminsá lanta kabes. Tiki tiki un di nan masha aktual ta e problema di ladronisia di outo ku a kuminsá lanta kabes últimamente. Manera m'a splika un par di bia den prensa, fin di e siman aki mi tin kòmbersashon den kuadro di prevenshon di ladronisia di outo ku kompanianan di seguro i tambe kompanianan di benta di outo, dus dealersnan di outo. Dus bo ta ripará sierto movishon. Di otro banda, e realidat ta ku nos tin un aparato hudisial ku ta ekipá pa atendé ku e problemanan aki i a demostrá ku nan por hasiel. Parti di e problemanan ku si bo tin ku wak internashonalmente, enton mi ta komprondé, mi ta asumí ku Guardakosta ta referí na esaki, ta e parti di krimennan ku ta krusa frontera. Ku m'a papia di dje, ku último JVU nos a focus riba dje hopi tambe, kon nos fortifiká otro riba dje. E realidat ta, manera mi a splika anteriormente, Nos ta sintá meimei di e produktor di mas grandi di kokaina foral na mundu ku e importador di mas grandi di kokaina na mundu ku den e kaso aki ta Rotterdam òf Hulanda. I nos ta wòrdu usá komo trampolin den e kuadro aki. Anto p'e motibu ei e fortifikashon di Wardakosta i parti di e plan van no, nan mi bisa esaki aki, e parti di e landenpakketten tambe ku ya kaba nos a akordá i nos a firma siman pasá tabata e parti di launching di nos proyekto di seguridat di kosta. Ku bou di e proyekto aki tin fondonan disponibel ku a wòrdu hasí pa fortifiká Guardakosta, fortifiká Duana, fortifiká den e kaso aki Servisio di Imigrashon, pa asina bo tin un mihó kontròl riba bo fronteranan. Huntu ku esei, ya kaba Kòrsou a bai di akuerdo ku e lange termijn plan di Guardakosta i lo tin invershonnan tambe den fortifiká Guardakosta den e próksimo añanan bou di kuadro di e landenpakket. Dus mi por bisa ku korona òf no nos a antisipá ku ta nesesario fortifiká nos fronteranan entre otro riba laman Tin ter un plan di invershon, a kambia botonan di wardakosta, radar nobo na kaminda pa asina bo por fortifiká tambe e parti di informashon di wardakosta ta bai wòrdu fortifiká henter un Information and Command Center ku tin kasi 33 hende ku ta forma parti di dje pa asina bo por fortifiká bo defensa basikamente kontra krimen ku ta krusa frontera. Esaki ya kaba ta palabrashonnan ku a wòrdu hasi den kuadro di e landspakketennan i tin finansiamentu disponibel p'e. Dus sí, mi ta kere mirando krimen ku ta krusa frontera nos a invertí, nos a sòru di antisipá i invertí riba e kuadro aki p'e próksimo añanan ku ta bin. Ta. Entre Bogotá i Rotterdam e situashon di corona ta sòru ku tin hende ku tin ménos sèn i nos ta atraé hopi hende riku aki na Kòrsou. E por kousa un tiki problema. Korekto. Atrobe, bo sa, nos, nos komunidat, atrobe, e parti internashonal ta e bo problema prinsipal ku bo ke focus riba dje. Nos tin un realidat pa loke ta trata krimen aki na Kòrsou. Mi por bisa bo ku e preokupashon for di e promé fase di korona tabata aserka nos ku, hey, bo tin ku wak kon bo krimen ta bai desaroyá pasobra bo tin hende ku nan situashon sosioekonómiko a empeorá. Di otro banda, tipo di proyektonan aki ta krea posibilidat di desaroyo pa hende. Nos tin palabrashonnan, por ehèmpel, e proyekto Magnolia, kaminda nos a fortifiká e kooperashon ku kompanianan di seguridat eifonan. Dus nan tur ta kooperá, kompartí informashon ku polis, nan ta haña informashon via di sentrale meldkamer, nan ta funshoná komo wowo i orea di polis riba kaya pa asina amplia bo kapasidat. Nos a firma un protokòl nobo ku den e kuadro aki Curaçao su militsi tambe ta yuda fortifiká e trabou di kuerpo polisial durante di corona y tambe via di e proyecto ta basta awor durante di añanan. VKC tambe nos ta traha hopi conscientemente pa amplia nos capacidad di control riba caya pa asina hustamente bo por mi ke bisa maneha e realidad aki pasobra comunidad di Corsou a sa di demostra su miho cara si durante di corona. Pues mi tin tur confiansa mirando loke nos a experiencia durante e aña ca pasa mirando nos Abilidat i e konosementu ku nos ta desaroyá, ku e komunidat di Kòrsou lo sa di mustra nos su mihó kara na e invitadonan ku ta bini djafó aki tambe. Danki, Minister di Hustisia. I e forma ku nos yega na final di nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe. Pero mi no ke finalisá sin promé duna un último palabra na ambos minister, kuminsando pa Minister Quincy Grigori. Minister. Manera mi a bisa e programa aki ta inicio di un trayecto nobo pa Servicio di Admision Toelatingsorganisatie. Den un proximo rueda di prensa nos lo lansa parti di e maneho nobo cu e organisacion aki ta bayendo. E organisacion a traha durante e aña cu a pasa durante e periodo di Covid pa pone tur cos in place na cas. Nos ta sorry pa inversionnan di trabou, software y tur tipo di cos nobo. Nos ta bezig cu un trayecto pa atrae personal pa e servisio por sigui duna e mihó òf duna bèk e tipo di servisio ku e tabata duna. Manera mi a bisa nos focus ta pa tur tipo di hende ku hasi petishon por haña nan petishon den un siman i pronto nos lo bini bèk ku mas informashon di esaki. Pero ku e kuadro ku nos a fortifiká i invertí den e servisio di atmishon nos ta konfia di por sigui duna e servisio no solamente pa e digital nomads, hendenan ku ta binchi afó, pero pa tur otro tipo di hende di tur parti na mundu tambe ku ta apliká pa petishonnan di pèrmit na Kòrsou. Ku esaki mi ke gradisí pa e oportunidat aki pasa palabra over pa mi kolega Minister Martina. Minister Martina, por favor. Sí. Kòrsou konosé su At Home Curaçao Convenient Working and Living Program. Mi kere yama danki na tur esnan ku a kolaborá ku nos por a lansa e programa aki. Kòrsou tambe tine. E ta bai boost nos ekonomia. Tur esnan ku ta traha pafó, pero ke bin biba na Kòrsou di un forma trankil, gosando di nos weer infrastruktura awor aki ta bon biní. Nos tin un red carpet treatment via di e programa aki i via di e programa aki nos tin un kontribushon hopi konkreto tambe na desaroyo ekonómiko di Kòrsou. Un bia mas sumamente kontentu ku nos por a logra aki i danki un bia mas Na kolega señor Grigori i su team, di parti di Mayo nos team, pero tambe SOAW i Curaçao is on the map, nos ta ban sigui CTB, mag di lubida paso via nan e merkadeo ta bai, Kòrsou konosé un programa mas at home, convenient working and living Curaçao. Danki. Danki Minister Steven Martina, Minister di Desaroyo Ekonómiko, Minister Quincy Grigori tambe, Minister di Hustisia, pero tambe na tantu Rene Eisen, señor representante di Toelatingsorganisatie, Vanessa Touré i tambe Rydel Martes, kende ambos ta funshonarionan di Buitenlandse Economische Samenwerking. Mi ke pidi boso tur pa sigui tur informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf pa via di e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki nan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84, tantu riba TDS komo Flow, nos plataforma di WhatsApp 564 0440 i e flyersnan òf e sorry e e-flyersnan ku bo a mira awe, e slidesnan ku bo a mira awe, tur ta optenibel atrobe bèk riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw. Mi ke deseá boso tur pasa un bon atardi i te próksimo okashon.